Hello, Jai Masih, apni khan sab ke bi salam aro welcome janai di ase Naga Today te. Aro moi eman khushi apni khan logote aro ekbar join kuribo para de. Moi aji ekta eman interesting topic share kuribo mon jai de. Aro etu topic tu ki ase koile toh, eman bhabna, eman bishi bhag etu bhabna kuri na. Moikhan logote resort bishi thake de, mediums bishi thake na, aro means bishi thake. Aro etu moi etu kile koi ase koile toh, moi etu recently ase de, things that happened to me na, etu moi, it's like just sharing a testimony nishina bi ase. So what happened is that, moi kali porsu moi nijor ke sai thakishe aro moi la condition sai kene moi nijor ke hudishe de, moi nijor ke hudishe, like, do you know that God is the healer? Na, the Jesus is actually a healer. Isor toh hosai moikhan ke changai dibo pare koina apni hosa para believe kori na nai kori na moi nijor ke hudi thakishe. Aro moikhan la life te enika bishi point te ahi jai na. Moikhan kiman vachan khan puri thakile bi, like, kitia ba toh eku najana nishina bi hoi jai nohoi. And moi nijor bi etu la point te ahishe de. Ete, moi ete ki kobo mon jai koile toh sabi, eta moikhan la situation alag alag thakibo pare. Most of you, apni khan heartbreak hoina thakibo pare. Kunba manu bedridden hobo pare, bimar hoi kene. Kunba manu financial debt te thakibo pare. Bishi bhag youth khan career problems te thakibo pare. Aro constant comparison pra alchi lagi na thakibo pare. Aro bishi nana kisam reason thakibo, moi najani thaka la reason bishi thakibo na. Hoile bi apni la situation apni ekta kote bi ase. Apni ekta kotha, apni aro moi na, moi nijor ke bi include kuribo lage de. Moikhan etu ekta kotha buji na nai, that Isor pra hosa bi tai changai kuribo pare toh. Moikhan etu buji na nai na. And I tell you this is because, like, we are so worked up na. Moikhan eman, like, kina ko, eman worked up ase, eman polai, iphale polabo, uphale jabo, etu kori, etu kori, like, we're doing so many things, but we are not understanding, we are not seeing na. Aru etu ki ase koile toh, God can actually heal you right now de, right now. He's just a prayer away na. Tai khali ekta pratna dur ase de, tai khali ekta kotha dur ase, ekta bhabna dur ase na. Eku dur nohoi, apni phone kori tai ke matibo nalage. Khali ekta pratna hoile, "Prabhu, moi ke changai kori dibi," etu para bi tai apni ke change kori dibo pare toh. Moikhan bishi bhag ki korile, moikhan dimag para kam koribole mon jai na. Kiba ekta hoishe, psychiatrist lo jai ase, doctors lo jai ase, pills loi ase, aro very sadly, eneka bishi manu khan eneka kuri kuri na drug addict hoi jaishe na, aro lifetime la depression khan bhuki loishe. Hoile moikhan ete bhabna kuri na nai ki, Isor hoile tai moikhan ke changai kuribo pare toh. Moikhan la situation para tai moikhan ke rihai dibo pare, tai moikhan ke freedom dibo pare, hoile moikhan lobo najane toh na, moikhan lobole najane, moikhan mangibo najane toh. Etu karne moi bi bhabna kuri thakishe, like, kile moi eman dukh pai ase? Vachan te bi Isor para koishe toh na, ki nimite apni kuntu saman toh apni kini kene khabo lage, kile apni etu loi ase? Moi apni ke free para dibo toh na, kile apni etu pani bisari kuntu apni kini kene lobo lage? Moi he apni ke free para dibo, Isor para na. Aru the same situation moi laga hoishe de, moi wapas zero te ahi kene moi Isor ke, "God, moi ke changai dibi na," etu kobole lagi jaishe de. Etu nishina, aji apni, moi morom kuri thaka, moi la dada, moi la buini, moi la ama, moi la baba, apni aji kut kut situation thakile bi, moi apni ke janai dibo mon ase de. Isor hoile tai la hat khata hua nai toh na, tai la kan komjor hua nai, tai hunibo pare toh na, tai laga suku komjor hua nai, tai chashma lagai ne boha nohoi toh na. Tai para, tai toh hoile moikhan sob ke dikhi ase, tai moikhan la situation sob toh jani ase de. Etu karne tai toh hoile khali ekta pratna he dur ase de. Tai toh hoile khali ekta, ekbar tai ke matibole tai dur ase na. Etu nimite jodi etu apni ase, aru jodi etu moi ase, moikhan nijor ke tai bisari lobo de. Moikhan kneel down kuribo na, nijor ke namra kuribo. Ahi, moikhan sob manu mili kene ekta pratna lobo de. Pura Pita, apni ke dhanyabad di ase. Moi yate pratna kuribo mon thaki ase, Baba, yate kiman bi on screen family yate join hoi kena ase, Isor. Tahan aji kot kot para dukh pai thakibo pare. Tahan nabuja laga situation ekta te ahi kena thakibo pare. Nijor la galti para he tahan nijor yate harai kena ahishe pare. Tahan ki ki la situation thakile bi, Isor. Oh, moi apni laga naam para pray mangi ase, Isor. Apni he morom kuri kene, apni he daya kuri di kene, Isor, tahan la upor te dangor changai, dangor rihai, dangor blessing ani dibi de. Oh, apni he tahan ke morom kuri di kene, Isor, tahan laga suku apni para khuli dibi de. Tahan apni para dur ase niki? Tahan Baba la awaz nabuji kena ase niki? Apni laga morom aru apni laga prem tahan nabuji kena ase niki, Isor? Oh, morom para tahan ke bi apni laga osor ani dibo de. Tahan la mon aru apni laga ekbar banai dibo de. Tahan aru apni laga prem toh hoile tahan sabole apni para tahan ke shikhai dibo de, koina pray mangi ase, Yeshu. Apni ke thanks ase, Isor. Sab upor te apni la naam ucha kurina Prabhu Jisu naam para pray mangi di ase. Amen, amen. Thank you so much. Isor apni sob ke ashish kuro. Akha ase apni sob manu bless paise. Aro Jodi apni khan email pathabo mon ase, prayer request kuribo mon ase koile toh, moi laga email address ase anyplaystar@gmail.com. Apni khan tate email pathabo paribo, moi apni khan la prayer request aro apni khan la personal sharing khan hunibole ready ase. God bless you all. Thank you so much.